Здравствуйте, Олжа Самарович. Для начала я бы хотела поздравить вас с днем рождения и пожелать крепкого здоровья. Я являюсь представителем студенческой ассамблеи Дустот и хотела бы вам рассказать этот стих. Тірлікте жоқ тілегім, жүрегіме сағыныш көп түнеді. Үнсіз кетсен, кінәлі сен емессің, барлық бәле поштадан деп білемін. Сені ойласам, мұнлымын, беймазамын, күндіз-түні хат жазам, жыр жазамын. Болу үшін қасында бір ақсаға, сегіз тәулік шегемін, жол азамын. Сен деп жүдеп, сен деп мен кел жүредім, сен болмасам менің де жоқ жүрегім. Өзіңді күт, мен сені күте алмадым, жаратқаның жар болғай, деп жүремін. Спасибо.